kako da skinete pjesmu na vaš mobilni uređaj. Pa idete odmah na YouTube ili skinuti ili na Google na YouTube. I eto. Pišete pjesmu koju hoćete i kliknete tu. I kliknete kopiraj i to kliknete i piše da će vam kopirano u međuspremnik. Idete na Google Chrome ili šta vi već imate i kliknete tu, izbriši i držite i zalijepi. I onda kliknete Contover video, eto ga. Eto, i to vam je ta pjesma. I onda kliknete download, ja neću zato što sam ja već skinuo tu pjesmu, evo da vam pokažem. Upsić. Oprostite. Ne, opet oprostite. Idete na play glazba i eto ga. Wiz Khalifa C. Bog, nadam se, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala.